And another thing din daa lahi niŋ din ni daa nyɛla the king maa maŋmaŋ entry try nyɛ creativity din ni everybody was imagining wula ka n ŋɔ yɛn niŋ wula ka n ŋɔ yɛn niŋ ɛhɛn shɛhi shɛba sa yaa yuundimi gba niriba pam sa yuuni ni o ni ba wahi kpɛna. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven. Kaman how? Wula ki nya vinyaɣu daan ka yee tum la 247. Kaman how? Kaman how program zuɣu Abdulbasir Kuchire n-nyɛ n yuli eh, yuŋ pahi ka buɣinɔ ŋɔ kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bo n-lu ni paɣa kpɛm n-faai siɣi. Lala n-nyɛ li bɛ kaali na ka buɣinɔ ŋɔ lahi kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bo n-lahi lu ni danaa paɣa n-dɔɣi bidibiga. Lala n-nyɛ li a program ŋɔ zuɣu eh, buɣinɔ ŋɔ program zuɣu yɛl viɛlli bee yɛl biɛɣu n-nyɛ li eh, din deei trendira kpe ŋɔ ka ti yɛn ka ti zaŋ li ti a. A yi nyɛla new to this channel, n teeri a biɛɣu kam dihi subscribe button maa ti ti a ka dihi notification di yɛn sɔŋ ka anytime ka ti drop new content ka a gba zaa notify ka a nya notification about lala content ŋɔ maa. Ti yɛn chaŋmi ti yɛli yɛla dibaayi yɛltɔɣa and we'll start with din pili first dini n-nyɛ Hajia for real. Ti news party na Dagbaŋ ŋɔ bee Ghana ŋɔ ni US nim n sign o arrest warrant ni bɛ gbaagi o mi US nim n ti soli ti ni yɛn yɛli li Dagbanli shɛm ni bɛ gbaami o from UK ka bɛ arrest o ka bɛ ni arrest o maa ni bɛ arrest o mi because of $8 million, $8 million scam yɛltɔɣa ka bɛ gbaagi o. Caption maa ni na kuli nyɛ shɛm m bala ŋun kam yaa ni o mali di dito dito ɛhɛn o gba ni na mi li shɛm m bala. Bɛ ti ni yɛn yɛli li shɛm kaman how program zuɣu. Damdibu di ŋmani nyabu, bɛ mi yaa ni wɔbigu do kpe, a ku chaŋ bala bina maa a ni nya li. Ti tooi nyari li, di lahima lahima daa beni ka bɛ tooi yɛri Hajia for real, she is into scam, niriba usiri o mi ka o niŋdi video calls and even high top artist shɛba in Ghana ka bɛ tooi yɛli ni shɛba usiri o n-niŋdi ŋ-ŋɔ n-niŋdi ŋ-ŋɔ so Nyaanzum n-yi pun nya li, rumour n-yi pun nya li. So di pa court nti decide whether she is guilty or not. So na ku tooi yɛli di yɛltɔɣa. But what we know for now, information din paai ti na nyam, ti zaa nira mi ka Fancy Gada mini Ajia for real ka bɛ chaŋ UK for awards maa because ban daa represent Northern region. So after that, Fancy Gada ŋuna ti na mali suhudoo biɛla, she's, he's not part of this issue maa. Ŋun yi UK maa n labi America gba for ŋun programs ni n-ti Hajia for real daa yɛn yi UK maa labina Ghana ka laa gbaabu ŋɔ maa gbaai maa ka di mi nyɛla ni 8 million wa di daha 8 million zuɣu ka bi gbaagi o ni scam din nyɛ shɛm m-bala. Police din yɛltɔɣa ku tooi confirm li allege bɛ ni na yɛli shɛm pa o ka gbaagi o m-bala maa. So vihigu ni niŋ ni din kam nyɛ din kam niŋ necessary binyɛra yi niŋ ka news shɛli beni a kaman how program zuɣu ti nyɛla din yɛn che ka di paagi a na ka ti bee n-tam ka suhiri aduwa tiri o whether we like it or not, she's a northerner, ti ma bia m-bala maa. Di yi ku nyɛ shɛli kam Naawuni ni yihi yɛla ŋɔ maa ni Naawuni like di yi ku nyɛ shɛli kam ti ku tooi deny din ŋuna hali di yi ku nyɛ lala n-nyɛ li amaa bia be yɛlli puuni you pray for him bee her Naawuni che ka o yi yɛla maa. So amaa king maa Macasio, congratulations to Macasio for having a successful show Tamale Sports Stadium ŋɔ puuni. Shɛha nya o caption maa ka n fiili ni ka Real Madrid mini Barcelona finals n bala. It's about the glory album. It was a successful show. Ka ti yɛn niŋ big congrats to him. Artist shɛba ban sa paasi turi ti sa nyɛ a lot of creativity, especially from Chɔɣu boys. Biɛɣu kam ban niŋdila bin pala. Chɔɣu boys ban ku tooi duna stage ka a ni expectiri ba shɛm ka a ti nya ba la, ɛhɛn, shee bi ŋmaɣi. Bɛ yaa bɛ saya niŋ different thing altogether bee bɛ daa niŋ different thing altogether. A daa nya ka bɛ merge mi m-bala zaa ku some simple. rap yɛltɔɣa, these people they are doing great. Tɔɣa boys bɛ daa niŋ bɛ art maa, it was marvelous. And another thing din daa lahi niŋ dini daa nyɛla the king maa maŋmaŋ entry ti daa nyɛ creativity din everybody was imagining wula ka n ŋɔ yɛn niŋ, wula ka n ŋɔ yɛn niŋ. Shɛba shɛba sa yaa yuundimi gba niriba pam sa yuuni ni o ba wahi kpɛna sa o ba wahu. So amaa di sa nyɛla 69 fans bee Zola Hood in collaboration with Fuza Constructions. Ala yi Fuza Construction niŋ bini. So grader ka bi sa ʒi ka king maa sa zaŋ kpɛna o concert maa puuni. Ti ni bɔri ni ti nyari shɛm m-bala creativities n-ŋɔ maa. So ti ku yɛn zanila kaman how program zuɣu ka niŋ congrats to Macasio for having a successful show at Aliyu Mahama Sports Stadium 12 November maa m-bala maa. That means Glory album ti wumdi yɛla ka di yuui di daa nyɛla din niŋ bee di sa nyɛla din niŋ Aliyu Mahama Sports Stadium successful show m-bala ŋɔ maa. Ka n yɛra yi Abdulbasir Kwechire n-nyɛ a kuɣulana on kaman how program zuɣu ka ti zaŋdi li tiri a na ŋɔ maa. Yusuf Abu Turzun, producer zaŋ ti program ŋɔ maa, Siba Hadi Samloko aka Samandi eh, ŋun yuundi camera zuɣu ka di paari a na maa, ti chɛbisiya. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247.